Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa habibina maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala al-musannif al-imam Abu Hamid Al-Ghazali rahimahullah wa nafa'ana bi ulumih. Yurwa annahu kana inda Yunus bin Ubaidin hulalun mukhtalifatul atsman. Darbun qimatu kulli hullatin minha arba'umi'atin, wa darbun kullu hullatin minha mi'atani. Famarra ila shalah wa khalafa ibna akhihi fid dukkan. Faja'a a'rabiyyun wa talaba hullatan bi arba'imi'atin, fa'arada alaihi min hulalil mi'ataini, fastahsanaha wa radiyaha, fashtaraha, famasha biha wa hiya ala yadaihi. Fastaqbalahu Yunusun fa'arafa hullatah, faqala lil a'rabi, bikam ishtaraita? Faqala, bi arba'imi'ah. Faqala, la tusawi aktsara min mi'atain, farji' hatta taruddaha. Faqala, hadhihi tusawi fi baladina khamsami'atin wa ana artadiha. Faqala lahu Yunus, insarif fa innan nusha fid din khairun minad dunya bima fiha. Tsumma raddahu ilad dukkan wa radda alaihi mi'atai dirhamin. Wa khasama ibna akhihi fi dzalik wa qatalahu wa qala, amastahyaita amattaqaitallaha tarbahu mitslas tsaman wa tatrukun nusha lil muslimin. Faqala, wallahi ma akhadhaha illa wa huwa radin biha. Faqala, qala, fahal radita lahu bima tardahu li nafsik? Wa hadza in kana fihi ikhfa'u si'rin wa talbis, fahuwa min babi zulmi wa qad sabaq, ila akhirih. Makna daripada kalam Al-Imam Hujjatul Islam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali rahimahullah wa nafa'ana bi ulumih. Diriwayatkan bahwa di sisi Yunus bin Ubaid ada pakaian yang bermacam-macam harganya. Yunus bin Ubaid ini adalah seorang pedagang, bajual pakaian, konveksi, pakaian jadi. Bermacam-macam harganya pakaian itu. Semacam harga masing-masing pakaian 400 dirham. Dirham, bukan dinar. 400 dirham. Dan macam yang lain, harga masing-masing pakaian 200 dirham. Jadi ada pakaian nang 400 dirham harganya, ada pakaian nang 200 dirham. Ia berangkat untuk salat. Yunus bin Ubaid tadi meninggalakan toko, berangkat sembahyang berjamaah di masjid. Dan ia menggantikan anak laki-laki saudaranya di toko. Disuruh jaga toko anak kamanakan. Anak kamanakan menjaga, mewakili, sementara Yunus sembahyang di masjid. Lalu datanglah seorang desa yang ia mencari pakaian dengan harga 400. Datang seorang dusun A'rabi ka toko Yunus tadi, mencari pakaian nang harganya 400 dirham adalah. Maka ia, si pembantu toko tadi, menawarkan kepadanya dari pakaian yang harganya 200. Orang Badawi tadi mencari pakaian nang 400 dirham harganya adalah. Ditampaiakannya oleh pembantu tadi pakaian nang harga 200-an. Orang desa itu memandangnya baik. Pakaian nang 200-an ini baik. Lalu ia membelinya. Dibeli dengan harga 400. Karena harga 400 nitu inya jua menghendaki. Ayo kita datang ke toko betakun, adakah sini pakaian nang harga 400 ribuan? Jar ampun toko, nah 400 ribuan, mesti 200 ribu harganya. Karena si pembeli ini mencari nang 400 ribuan, ditampaiakan nang 200. Pembeli tadi merasa itu baik. Lalu ia membelinya dengan harga 400 tadi. Padahal pakaian itu diandak oleh Yunus bin Ubaid sekitar 200-an harganya. Maka ia berjalan dengannya dengan pakaian di tangannya. Orang Badawi tadi imbah nukar, bawa bejalan di pasar. Lalu Yunus bertemu dengannya. Yunus bulikan di masjid, melihat ada orang Badawi membawa pakaian di tangan. Nah, ini pakaian nang di tokoku nih. Maka ia mengenal pakaiannya. Lalu ia bertanya kepada orang desa itu, "Dengan berapakah kamu beli? Berapa ikam nukar pakaian itu?" Maka orang desa tadi menjawab, "Dengan 400 dirham." Maka Yunus berkata, "Pakaian itu tidak sampai lebih daripada 200." Pakaian itu 200 saja harganya. Kembalilah sehingga kamu menerima pengembalian uang itu. Ikam babulik ka toko, kaina diangsul baasa 200. Ia menjawab, si Badawi tadi menjawab, "Pakaian ini di negeriku mencapai 500. Ini mun di kampung kami 500 harganya. Jadi aku nukar 400 sudah murah. Dan saya meridainya. Aku senang nukar ini 400." Yunus berkata kepadanya, kepada orang Badawi tadi, "Kembalilah, ikam bulik ke toko dulu. Karena nasihat dalam agama lebih baik daripada dunia dengan apa yang ada padanya." Bermaksud baik, berbuat baik kepada sesama lebih baik daripada dunia dan isinya. Kemudian ia mengembalikannya ke toko, dan ia Yunus mengembalikan 200 dirham kepadanya. Angsul baasa 200 dirham. Ia bertengkar dengan anak laki-laki saudaranya itu mengenai hal ini, mengenai hal itu. Sarik Yunus lawan pembantu tadi. Dan ia Yunus berkata, "Apakah kamu tidak malu? Apakah kamu tidak bertakwa kepada Allah? Kamu untung seharga ini, dan kamu tinggalkan nasihat kepada orang-orang muslim. Kamu tinggalkan bermaksud baik kepada orang muslim. Kamu tinggalkan berkehendak baik kepada orang-orang muslim." Lalu ia, anak laki-laki dari saudaranya pembantu tadi, menjawab, "Demi Allah, ia tidak mengambilnya kecuali ia ridha kepadanya." Inya hakun haja pang, inya ridha haja. Maka ia Yunus berkata, "Apakah kamu ridha baginya?" Nah, kaya itu bacaannya. "Apakah kamu ridha baginya dengan sesuatu yang kamu ridha bagi dirimu?" Amun ikam tu pakaian nang haraga 200, dijual urang 400, taka diri ikam kaya apa? Nang kaya itu jua urang lain. Apakah kamu ridha baginya dengan sesuatu yang kamu ridha bagi dirimu? Jadi artinya di sini bahwa mengambil keuntungan yang besar walaupun pembeli itu ridha, itu adalah keluar daripada bab ihsan, bab berbuat baik dalam jual beli kepada sesama. Ini pahamlah ini artinya. Jika di dalamnya terdapat penyamaran harga dan penipuan, maka itu termasuk bab zalim. Kalau bahujung banyak, mana di situ ada manipu, mana di situ ada memuji barang, mana di situ ada macam-macam, itu jelas sudah bentuk kezaliman seorang penjual kepada pembeli tadi. Dan pembicaraannya telah terdahulu. Dan di dalam hadis disebutkan ghubnul mustarsili haramun, artinya tipu daya orang yang melepas penjual itu haram. Maksudnya adalah menjual barang lebih daripada harga yang berlaku pada adat, menjual barang dengan keuntungan yang tidak wajar pada adat, itu hukumnya adalah haram. Ghubnul mustarsili haramun. Di dalam syarahnya disebutkan tidak halal mengambil yang lebih daripada sekadar hajat itu. Umpamanya kalau kita untung 5 persen, itu masih dianggap wajar oleh masyarakat, oleh umum. Nah, berarti itu masih bisa diterima kalau kita berhujung 5 persen. Nah, kalau kita sudah dianggap oleh adat, oleh orang banyak bahwa kita berhujung 5 persen itu melampau batas, nah maka itu ngarannya melampau batas. Termasuk dalam hadis ini, ghubnul mustarsili haramun. Zubair bin Adi berkata, saya memperdapati 18 orang sahabat, tidak seorang pun dari mereka menganggap baik untuk membeli daging dengan 1 dirham. Nah, ini kada jelas apa yang dimaksud oleh Zubair bin Adi ini. Dan Imam Ghazali pun kada menjelaskan apa yang dikehendaki oleh Zubair bin Adi ini. Maka tipu daya seperti orang-orang yang melepas dagangan itu zalim. Maangkat harga dengan cara menyembunyikan harga nang sebenarnya berlaku pada adat, maka itu adalah satu bentuk kezaliman. Jika tanpa tipuan, maka itu termasuk meninggalkan perbuatan baik, ihsan. Misalnya ini barang 10.000, kita jual berapa jurang barang itu? Ya kita 20.000. Nah, sekali lipat kita berhujung. Memuji kada kita lawan barang nitu, membujuk kada lawan pembeli. Cuma kita maandak 20.000, handak-handak, kada-kada, ber 20 kujual, kada, kada kujual. Hakun orang menukari, ridha orang menukarinya, itu kada termasuk zalim, tapi dia meninggalkan ihsan dalam bab muamalah, meninggalkan bersikap baik, meninggalkan bersikap nasihat kepada sesama muslim. Ini jarang sekali sempurna kecuali dengan semacam penipuan dan menyembunyikan harga waktu itu. Artinya keuntungan-keuntungan yang banyak itu jarang didapat dengan benar kecuali dengan menyembunyikan harga sebenarnya atau menipu dan seumpamanya tadi. Perbuatan baik semata-mata hanyalah apa yang dinukil dari As-Sari As-Saqati, bahwasanya ia membeli setakar buah badam dengan harga 60 dinar. Dan ia menulis pada notanya 3 dinar keuntungannya. Dan dia berpendapat bahwa untung atas 10 dinar setengah dinar. Sidin nukar buah badam 60 dinar. Sidin miriki di situ untuk dijual harganya 63 dinar. Berarti untung berapa? 5% kurang lebih. Sidin maitung bahwa setiap 10 dinar untung setengah dinar. Jadi ditukar 60 dinar, dijual pakai label di situ, harganya 63 dinar. 63 dinar. Maka harga badam itu menjadi 90 dinar. Satu hari harga badam naik. Setakar buah badam nang dahulu 60 dinar harganya, sekarang naik jadi 90 dinar. Maka ditulis oleh Sari As-Sakati dijual dengan harga 63. Buah badam naik jadi 90 dinar. Maka datanglah perantara barang, maklar, dan ia mencari badam. Mencari badam lawan As-Sari As-Sakati tadi. Lalu ia berkata, "Ambillah badam itu," ujar Sari As-Sakati. Ia maklar bertanya, "Dengan berapa?" Ia menjawab, "Dengan 63." Itu ada tulisannya di situ, ada 63 dinar. Maka maklar itu berkata, dan ia termasuk orang yang saleh, "Harga badam itu telah mencapai 90 dinar." Entah karena maklar nang baik. Maklar nang saleh. Ujar maklar, "Wahai tuan, kenapa pian murahnya menjual 63? Sekarang harga itu 90." Maka As-Sari berkata, "Saya telah benar-benar berakad, berjanji dalam hati, di mana saya tidak menjualnya kecuali dengan harga 63." Itu sudah pas harga 63. Berapa ke pasaran badam? Pokoknya aku menjual 63. Lalu maklar itu berkata, ujar maklar, "Saya berakad jua antara saya dan Allah untuk tidak menipu seorang muslim. Aku sudah berjanji dengan Tuhan kada handak merugikan orang muslim. Karena amun itu kutukari 63, pian kena nukar 90 rugi. Berarti ulun merugiakan pian. Saya tidak mengambil darimu kecuali dengan 90," ujar maklar. Kan aneh jual beli macam ini nih. Bila 90, ulun tukari, 63 kada. Kenapa? 63 kebanyakan rugi kena pian nukar. Karena harga sekarang 90. Ia berkata, maklar itu tidak membeli darinya dan Sari tidak menjualnya. Akhirnya kada jadi bertukaran keduanya. Sama pada karas, nang saikung karas 90, nang saikung karas 63. Ini semata-mata ingin berbuat baik dari dua pihak karena mengetahui hakikat keadaan. Hakikatnya apa? Bahwa mereka itu kada handak membatalkan perjanjian mereka dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mereka sudah berjanji kepada Allah untuk berbuat nasihat, berbuat baik kepada setiap muslim. Nah, jadi orang-orang yang berdagang dengan cara seperti ini, apakah mereka itu mau jadi orang sugih? Banyak nang sugih-sugih dengan cara seperti itu. Artinya kalau beranggapan mun kaya itu kaya apa handak sugih berdagang, handak maju. Bahkan orang bahari sangat maju, sangat berkah dagangannya daripada orang-orang nang untungnya banyak itu. Nah, kita kalau melihat sejarah kekayaan-kekayaan orang dahulu, kita bandingkan kekayaan-kekayaan orang sekarang. Contohnya Utsman bin Affan, sahabat Rasulullah sekaligus minantu beliau. Utsman bin Affan itu dalam perang Tabuk, beliau menyumbang 950 unta. 950 ikung unta. Kita kali unta 5 juta haja saikung, berapa duitnya? Adalah urang kaya nang wani kaya itu menyumbang. Ini sumbangan nang lillahi ta'ala, lain sumbangan politik. Jadi 950 unta menyumbang, berarti urang kaya. Itu miliaran duitnya. Ditambah lagi kuda, 50 ikung kuda, sidin menyumbang dalam perang Tabuk itu, dan duit 1000 dinar. Abdurrahman bin Auf, sahabat Nabi nang sangat kaya. Anas bin Malik, sahabat Nabi yang sangat kaya. Padahal cara berdagang mereka ya macam tadi. Diriwayatkan dari Muhammad ibn al-Munkadir, mempunyai beberapa potong kain. Muhammad al-Munkadir salah seorang aulia besar pada tahun, sekitar tahun 130 Hijriah. Sidin badagang pakaian. Sebagian dengan harga 5 dirham ada, dan sebagiannya dengan harga 10 dirham ada. Barang jualan sidin itu. Waktu ia pergi, budaknya menjual sepotong kain yang harganya 5 dirhaman bacaannya, dengan harga 10 dirham. Kurang labih lawan Yunus bin Ubaid tadi. Jadi pakaian nang sidin andak harganya 5 dirham, dijual oleh pembantu 10 dirham. Makanya kita bisi pembantu macam itu sayang banar kita. Ya Allah, pintar berdagang. Nang harga 5 jadi 10 dijualnya. Ketika sidin mengetahui bahwa harga 5 dinar dijual 10, maka sidin terus mencari pembeli itu sepanjang hari. Siapa nang menukari tadi urangnya? Dicari. Sehingga ia mendapatkannya. Akhirnya betamuan. Lalu ia berkata, "Sesungguhnya budak itu telah salah. Ia menjual kepadamu barang yang harganya 5 dirham dengan 10 dirham." Ia menjawab, jar nang pembeli tadi, "Wahai ini orang, saya telah ridha. Kami senang aja 10 dirham itu, kada apa-apa." Ia Ibnul Munkadir berkata, "Meskipun kamu ridha, sesungguhnya kami tidak ridha kepadamu kecuali sesuatu yang kami ridai bagi diri kami." Ikam ridha, kami pun musti ridha jua. Nah, ikam manukari 10 dirham, ikam ridha, aku kada ridha. Maka pilihlah, wahai pembeli, salah satu dari tiga hal. Ikam pilih antara tiga, nah. Satu, ada kalanya kamu mengambil sepotong kain yang seharga 10 dirham dengan dirhammu itu. Hurupakan. Baju 5 dirhaman ni ambil ka toko, bulikakan ka toko, ambil ikam nang haraga 10 dirhaman nang bujur. Atau mun ikam kada hakun nitu, ada kalanya kami kembalikan 5 dirham kepadamu, atau kami angsul 5 dirham. Nang katiga, dan ada kalanya kamu kembalikan sepotong kain kami, lalu kamu ambil dirhammu itu. Atau kita kada jadi sama sekali. Pakaiannya bawa sini, duit ikam 10 dirham bawa bulik. Maka ia menjawab, "Berikanlah kepadaku 5 dirham." Angsul haja 5 dirham. Maka ia Ibnul Munkadir mengembalikan 5 dirham kepadanya. Dan orang dusun itu pun pergi sambil bertanya-tanya, "Siapakah syekh ini?" Jar urang dukun tadi, "Tadi siapa garang ampun toko nitu?" Lalu dikatakan kepadanya, "Ini adalah Muhammad ibnul Munkadir." Itu ngarannya adalah Muhammad ibnul Munkadir. Maka ia mengucapkan si pembeli orang dusun tadi, "La ilaha illallah. Inilah orang yang kami minta hujan dengannya apabila kami memasuki musim kemarau." Artinya kami batawasul lawan sidin bila musim kemarau minta hujannya kepada Allah. "Ya Allah, dengan berkat Syekh Muhammad bin Munkadir, hujani kami." Sekalinya itulah orangnya, ya itu orangnya. Nah, jadi itulah artinya cara-cara berdagang yang dilakukan oleh para aulia Allah dan orang-orang salihin terdahulu. Ini adalah perbuatan baik, ihsan, yaitu untuk tidak untung atas modal 10 kecuali setengah atau satu. Menurut adat yang berlaku pada harta dagangan di tempat itu. Jadi kalau untung 5 persen itu masih bisa, untung 10 persen masih bisa, atau untung menurut sesuatu nang disesuaikan, menurut untung sesuatu yang diakui oleh adat istiadat, itu pun masih bisa dibenarkan dalam berdagang. Kalau sudah orang berucap, "Bah, nitu melarangi ngarannya, menggantal nitu kada berdarah," nah itu iya tuh artinya. Berarti hujungannya nitu ada termasuk ghabnul mustarsil haramun tadi. Ini mantang-mantang nang manukar ni orang kada tapi tahu di barang, nang manukar kada tapi tahu di harga, sakahandaknya maandak barang. Kada boleh jua walaupun itu jual beli. Barang siapa yang puas dengan keuntungan yang sedikit, maka muamalahnya banyak, dan dari berulang kalinya muamalah ia mendapat keuntungan yang banyak, dan dengannya nyatalah berkah. Orang nang untung sadikit nitu berkahnya banyak. Makin sadikit untung, makin banyak berkahnya. Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu berkeliling di pasar Kufah waktu beliau menjadi Amirul Mukminin. Sayyidina Ali berkeliling di pasar Kufah dengan cambuk di tangan sambil berkata, "Hai golongan pedagang, ambillah kebenaran, maka kamu selamat. Janganlah kamu tulak untung yang sedikit, maka kamu terhalang dari keuntungan yang banyak." Banyak untung, berkahnya kadada, habis duitnya kaina, kada kakaruan. Ditanyakan kepada Abdurrahman ibnu Auf radhiyallahu anhu, "Apakah sebab kayanya kamu?" Abdurrahman bin Auf dikenal sebagai sahabat yang paling kaya di masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, padahal dulunya beliau orang yang termiskin. Karena beliau termasuk orang muhajir, orang Mekah yang pindah ke Madinah, kada punya apa-apa. Tapi dalam waktu yang singkat, beliau menjadi orang yang paling kaya di antara sahabat Nabi. Ditanyakan kepada Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu, "Apakah sebab kayanya kamu?" Ia menjawab, "Ada tiga hal." Ini cara berdagang Abdurrahman bin Auf, sehingga beliau mendapat kekayaan lagi dapat berkah. Satu, jar sidin, tidak pernah menolak keuntungan. Artinya asal ada untung, jual. Misal modal 8.500, ditawarakan lawan orang 10, jar orang sambilan aja lah, jual. Asal ada untung, jual. Nah, tidak pernah menolak keuntungan. Bila ada untung, sekecil apapun untung, sidin jual. Satu, itu cara berdagang Abdurrahman bin Auf. Yang kedua, dan tidaklah dicari hiwan daripadaku, lalu saya tunda penjualannya. Kalau ada orang mencari barang jar sidin atau hiwan, hiwan di sini, kutunda menjual, kada bisa. Ada orang mencari hiwan, barangnya ada, jual. Artinya istilah menyatuk tuh kada mau. Ini barang pacang naik, tutup dulu toko, kada mau dintu. Bila urang mencari, berarti urang perlu. Nang ketiga, dan saya tidak menjual dengan bertimpu. Nah, aku gesirin kada menghutangakan, cash jualnya. Bila nukar, kuntan. Ini cara bedagang Abdurrahman bin Auf. Satu, kada menolak keuntungan sekecil apapun. Nang kedua, kada menunda penjualan. Artinya bila ada barangnya, ada orang handak, ada untung, jual. Nang ketiga, aku kada menghutangakan barang. Dikatakan bahwasanya ia Abdurrahman bin Auf menjual 1000 ekor unta. 1000 ekor unta, 5 miliaran duitnya tuh. Di mana ia tidak beruntung. 1000 unta dijual modal, kecuali talinya, talinya aja nang untungannya. Ia menjual setiap tali dengan harga 1 dirham. Kali 1000, 1000 dirham behujung. Maka ia untung 1000 dirham. Dan dia tidak untung, dan dia untung dari ongkos untanya sehari 1000. Mun diganaakan unta, berapa memberi makani? Sehari terlambat 2 hari, berapa ribu memberi makani unta 1000 ikung itu. Nah, jadi dijual dengan modalnya, untungnya tali. Nah, jadi itulah cara berdagang daripada Abdurrahman bin Auf, termasuk sahabat Nabi yang dipastikan masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sahabat yang 10 yang dipastikan masuk surga di antaranya adalah Abdurrahman bin Auf. Nah, jadi yang pertama di dalam ihsan, berbuat baik dalam muamalah, tidak banyak untung. Nah, jadi bedagang-bedagang orang ini pahala dapat, keuntungan dapat, berkah dapat. Bedagang, duit dapat, keuntungan dapat, berkah dapat, pahala dapat. Kalau bedagang dengan disertai ihsan, berbuat baik tadi. Satu, tidak banyak untung. Yang kedua, termasuk dalam ihsan jua adalah dalam menanggung tipu daya. Mustinya, apa artinya, dalam menanggung kerugian. Dan pembeli, jika ia membeli makanan dari orang yang lemah atau fakir. Pembeli, jika ia membeli makanan dari orang yang lemah atau fakir, maka tidak mengapa ia menanggung tipu daya, menanggung kerugian, dan kurang lebih. Kada apa-apa. Misalnya ada orang miskin, orang nang fakir, bejual sayur. Kita tahu modal sayur itu 10.000. Berapa jar kita sayur nih? 25.000 jarnya. Eh, tukari ja, kada apa-apa, inya orang miskin. Biar kita dibungulinya kada apa-apa, asal membunguli itu orangnya orang miskin. Itu ngarannya kita ihsan dalam membeli. Dan ia menjadi berbuat baik dengannya. Dan ia masuk dalam sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Rahimallahu mra'an sahlal bai' sahlas syira." Artinya, semoga Allah, Nabi mendoakan, doa Nabi pasti kabul. Semoga Allah memberikan rahmat kepada seseorang yang mudah dalam menjual, kada cariwit artinya dalam menjual, dan mudah dalam membeli, kada cariwit dalam menukar. Orang ini nukar barang kada cariwit, bejual pun kada cariwit. Itu didoakan Nabi supaya selalu dapat rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, termasuk dalam tadi urang nang kurang labih kalau inya nukar sesuatu kepada urang nang miskin atau orang yang fakir. Orang nang sedikit jualannya, nah, kita nukar lawan inya, nukar barang, nukar apa, kada perlu ditawar. Banyak inya berhujung, dianggap kita berbuat baik kepadanya. Adapun apabila ia membeli dari orang kaya, yang pedagang yang mencari keuntungan sebagai tambahan atas keperluannya. Nah, amun kita nukar barang lawan urang nang kaya, maka menanggung tipu daya daripadanya itu tidak terpuji. Artinya kita hakun dibungulinya itu kada terpuji. Kita hakun dilaranginya itu kada terpuji. Nang pedagang ini pedagang urang nang kaya. Orang nang bedagang untuk mencari kelebihan daripada hajatnya. Harga larang banar maandak, nah kita tawar itu. Kada termasuk nang cerewet betutukar lain. Kenapa? Karena nang menjualnya orangnya kaya. Lalu kita nukar, kita tawar supaya dapat semurah-murahnya macam apa. Amun kita hakun dilaranginya, kita kada ihsan ngarannya, kita kada berbuat baik lawan inya. Maka menanggung tipu daya atau kerugian daripadanya itu tidak terpuji, bahkan ia itu menyia-nyiakan harta tanpa pahala dan pujian. Nah, berpahala kada kita dilaranginya, dipuji kada. Dan telah datang dalam hadis dari jalan Ahlul Bait, "Al-maghbun fi syira la mahmudun wa la ma'jur." Artinya, orang yang tertipu pada pembelian itu tidak terpuji dan tidak mendapat pahala. Maksudnya hadis ini adalah orang nang hakun dilarangi ulih orang nang kaya, hakun dilaranginya, itu kada dapat pahala dan kada dapat pujian. Jadi kalau kita betutukar lawan orang nang kaya, kita mesti taliti bujur harganya berapa supaya jangan dilaranginya. Karena mun dilaranginya kita kada dapat napa-napa. Kalau orang miskin nang melarangi kita, kita mau dapat pahala. Nah, jadi artinya kita teliti dalam menukar, teliti dalam membeli, itu bisa baik, bisa kada. Baik kita teliti kalau kita nukar daripada orang nang kaya, kada baik kita teliti kalau kita nukar daripada orang nang miskin. Maksudnya meneliti harganya. Iyas bin Muawiyah bin Qurrah, Qadhi Basrah beliau itu. Ia termasuk orang cerdik dari kalangan tabi'in. Berkata, "Saya bukanlah penipu dan tipuan itu tidak menipu saya." Artinya, aku kada akan menipu orang dan aku pun kada kawa ditipu orang. Kenapa? Karena aku pintar, artinya aku bisa meneliti dengan barang-barang yang akan kubeli atau dijual. Aku kada hendak dilarangi orang dan aku kada hakun melarangi orang. Nah. Dan tidak menipu Ibnu Sirin. Ibnu Sirin ini orang pintar jua, orang nang kada bakalan menipu orang, orang nang kada bakalan kawa ditipu orang. Tetapi ditipu Al-Hasan dan ditipu ayahku, yakni Muawiyah bin Qurrah. Nah, kalau Hasanul Basri itu betutukar mau dibunguli orang, atau Muawiyah bin Qurrah mau dibunguli orang, karena sidin kada ahli, kada bisa dalam berjual beli itu. Dan kesempurnaan adalah ia tidak menipu dan tidak ditipu. Itu paling baik. Melarangi orang kada bila bajual, dilarangi orang kada bila menukar. Nah, itu yang paling baik. Sebagaimana mereka mensifatkan Umar radhiyallahu anhu, ia mengatakan adalah beliau Sayyidina Umar itu lebih mulia dari untuk menipu dan beliau lebih berakal dari untuk ditipu. Kalau Sayyidina Umar itu orang yang sangat cerdik. Beliau kada akan menipu dan orang siapa pun kada akan bisa menipu beliau. Hasan dan Husain dan selainnya termasuk pilihan ulama salaf, di mana mereka menyelidiki sejauh-jauh dalam pembelian. Kemudian mereka memberikan harta yang banyak. Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain, beliau kalau betutukar tu teliti. Artinya larang dikit aja sidin kada jadi nukar, bepindah ke lain toko, betakun berapa harganya ini. Larang dikit, tarai pulang harga ke lain, dicek kaya apa harganya ke lain. Tapi kalau sidin menyumbang, sidin kada bakira nyumbang. Kalau sosialnya luar biasa, tapi kalau betutukar sangat ceriwit orangnya. Nah, ditakuni orang sidin, kanapa macam itu? Lalu ditanyakan kepada mereka, kamu selidiki jauh-jauh dalam pembelianmu atas sesuatu yang sedikit. Hual 50 rupiah aja kada jadi nukar. Hakun mancek pulang ke sebelah, berapa ini harganya. Tapi kalau sidin bersosial, sejuta, 2 juta kada jadi masalah. Kemudian kamu memberikan yang banyak dan kamu tidak memperdulikan. Kalau sudah menyumbang, beluruk. Lalu ia berkata, sidin menjawab, sesungguhnya orang yang memberi itu memberikan kelebihannya, dan orang yang ditipu itu tertipu akalnya. Aku gin kalau besadakah tuh aku besadakah, tapi aku indah dibunguli orang betutukar. Nah, bahasa kitanya macam itu. Sebagian mereka berkata, saya hanyalah menipu daya akalku dan pandanganku, maka saya tidak memungkinkan orang yang menipu daripadanya. Dan apabila saya memberi, maka saya beri karena Allah, dan saya sama sekali tidak minta lebih banyak daripadanya. Menjadi kada kawa disamakan antara urang nang pemurah lawan cariwit betutukar tu lain urusannya. Urang nang pemurah banyak haja nang cariwit betutukar, kada jadi masalah. Karena betutukar tu disuruh cariwit kalau nang ditukari tu urang nang kaya, urang nang banyak punya harta. Nah, jadi nang kedua daripada ihsan dalam muamalah adalah hakun berugi apabila menukar barang dari orang-orang yang miskin atau fakir tadi. Yang ketiga, dalam memenuhi harga dan seluruh hutang-hutang dan berbuat baik padanya.